Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat lagi meneruskan majlis ilmu kita dalam hal kesempurnaan ibadah salat. Berdasarkan kitab pedoman salat, bermula dari ayat atau muka surat 159 yang akan membahas tentang duduk istirahat dan cara bangun dalam salat. Macam mana cara kita bangun dalam salat untuk berdiri, untuk qiyam. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Ustaz susun buku pedoman salat ini tidak berdasarkan apa rukunnya, apa syaratnya, apa syarat sahnya, apa syarat wajibnya, sebagaimana yang biasa kita baca pada buku-buku ibadat. Tanpa menafikan pengetahuan tentang itu, tapi Ustaz susun buku pedoman salat ini adalah berdasarkan urutan amalan-amalan dalam salat menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia bermula daripada qiyam, dia bermula daripada niat, diikuti dengan doa iftitah, diikuti dengan surat Al-Fatihah, diikuti dengan ayat-ayat lazim, diikuti dengan rukuk, diikuti dengan i'tidal, kemudian diikuti dengan sujud, duduk antara dua sujud. Demikianlah seterusnya. Ustaz cenderung untuk menyusun buku ini berdasarkan urutan, bukan berdasarkan mana yang wajib, mana yang sunat. Walaupun ketika menjelaskannya, Ustaz ada sebut, itu rukun, yang itu sunat. Nah, pada pagi ini kita akan bahas tentang duduk istirahat. Para fuqaha, ulama fiqh, ada pembahasan tentang duduk tersebut. Yaitu setelah selesai sujud yang kedua, lalu kita ingin bangkit untuk menuju ke rakaat yang kedua, ada yang langsung dari sujud kepada qiyam, dan ada yang duduk sejenak sebelum mereka itu bangkit atau bangun untuk qiyam. Nah, duduk sebentar itulah namanya duduk istirahat.
Kita baca. Lihat muka surat 159. Duduk istirahat adalah duduk sejenak setelah sujud yang kedua pada setiap rakaat ganjil. Apakah itu rakaat pertama? Apakah itu rakaat yang ketiga? Ketika akan bangun itu setelah sujud yang kedua, lalu duduk sebentar. Duduk itu namanya duduk istirahat. Duduk sejenak setelah sujud kedua pada setiap rakaat ganjil, iaitu ketika akan bangun kepada rakaat yang kedua atau bangun ke rakaat yang keempat. Yang masyhur menurut mazhab Syafi'i, ini yang masyhur menurut mazhab atau pandangan Imam Asy-Syafi'i, hukum duduk istirahat adalah sunat. Ya, dia bukan rukun. Boleh buat dan boleh tidak. Nah, bila ditanya apakah Rasulullah pernah buat, inilah di antara perbincangan kita sebentar lagi. Ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hadisnya, ada dalilnya. Dan dalilnya kuat. Hadis riwayat Imam Bukhari. An Malik bin al-Huraisi. An Malik bin al-Huwairis. Annahu ra'a Rasulullah. Annahu ra'a an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli. Fa idza kana fi witrin min salatih lam yanhad hatta yastawiya qa'ida. Artinya, daripada Malik Al-Huwairis, sesungguhnya dia pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam salat. Maka ketika baginda berada pada rakaat ganjil, rakaat pertama, 1 atau 3, daripada salatnya, baginda tidak bangun, tidak bangkit dari sujudnya yang kedua, sehingga baginda duduk sejenak. Duduk sejenak. Nah, duduk sejenak itu sebelum bangun ke rakaat kedua, itu yang disebut dengan duduk istirahat. Itu kata Imam Asy-Syafi'i. Dalilnya juga ada. Apa pula pandangan jumhur atau majoriti ulama fiqh selain Syafi'i? Ustaz suka kita ambil tahu pandangan para fuqaha. Supaya kita tidak saling salah menyalahkan. Rupanya mereka juga ada dalil. Kalau mereka mengatakan duduk istirahat itu tidak sunat. Yang mengatakan hukumnya sunat juga ada dalilnya. Di sinilah kelebihan orang yang ada ilmu, banyak dengar, banyak baca. Mereka tidak cepat-cepat menyalahkan orang lain bila orang lain itu beramal sedikit berbeza dengan amalnya. Ini kelebihan orang yang ada ilmu. Sedangkan orang yang hanya tahu pandangan satu-satu mazhab, tidak mengetahui
mazhab yang lain punya pandangan dan dalil-dalil mereka. Puak ini yang paling suka menyalahkan orang lain seolah-olah amalnya saja sendiri yang betul. Dan ini sebenarnya yang menjadi punca perbalahan dalam masyarakat. Apa pandangan fuqaha atau jumhurul fuqaha? Adapun menurut jumhurul fuqaha, tidak disunatkan duduk istirahat. Tidak disunatkan. Syafi'i kata sunat. Mereka berpendapat demikian karena duduk istirahat tidak disebut di dalam hadis Al-Humaid As-Sa'di ketika menjelaskan kaifiat salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sebut hadis tersebut yang panjang pada permulaan buku ini tentang cara salat Rasulullah dari takbir hingga salam. Hadis sahih. Pada hadis tersebut tidak disebut Nabi duduk istirahat. Dari sujud yang kedua Nabi langsung qiyam. Ini alasan mereka. Ini dalil mereka. Lalu macam mana nanti kita ingin kombinasi, ingin combinekan, ingin gabungkan antara riwayat ini dengan riwayat itu? Nanti kita akan jelaskan. Amalan itu yang namanya taufik. Taufik maknanya kita combinekan dalil-dalil yang sahih tanpa menolak, itu namanya taufik atau kita combinekan. Ustaz buat contoh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila kamu akan akikah anak atau cucu, bila baby boy anak laki-laki, sebaiknya akikah 2 ekor kambing. Maaf. Bismillah. Bila akan akikah baby girl, anak perempuan, cukup 1 ekor kambing. Hadis sahih. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengakikahkan cucunya Hasan dan Husain karena Ali hidupnya miskin, atuknya yang akikahkan. Ternyata baginda akikah 1 ekor kambing untuk Hasan, dan tahun berikutnya 1 ekor kambing untuk Husain. Hadis juga sahih. Kita ingin ambil yang mana satu? Boleh ambil dua-dua. Baby boy, bila akikah 1 ekor kambing sah. Nabi pernah buat. Tapi bila ingin buat 2 ekor kambing untuk anak lelaki ketika akikah, itu adalah lebih afdal, lebih baik. Itu cara kita combine. Bila 2 riwayat itu sama-sama sahih. 1 ekor kambing boleh, 2 ekor kambing boleh, kedua-duanya sah,
Cuma bila kita compare, banding, 2 ekor kambing itu lebih afdal. Lebih banyak pahalanya. Itu saja. Jangan tolak. Sekedar buat contoh. Duduk sejenak di dalam hadis di atas. Duduk sejenak di dalam hadis di atas. Inilah yang dinamakan dengan duduk istirahat. Menurut Imam Asy-Syafi'i di dalam salah satu pendapatnya, hukum duduk istirahat ini sunat. Tetapi pendapat jumhurul fuqaha, majoriti ulama fiqh, Imam Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad dan Imam Ishaq, duduk istirahat tidak disyariatkan. Duduk istirahat tidak disyariatkan. Tidak digalakkan. Tidak dibolehkan. Dan kalaulah amalan ini pernah dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, mungkin ketika itu baginda sedang uzur atau lemah karena sudah tua. Dari sujud yang kedua langsung bangun, beliau uzur. Mungkin badannya agak berat ketika sudah lanjut usia. Lutut tidak begitu kuat untuk langsung, yang itu boleh. Dan dalam hal ini pandangan yang paling baik dan sederhana. Nah, dalam hal ini mana pandangan yang lebih baik? Yang lebih wasatiyah, pertengahan, sederhana? Begini, sekiranya orang yang salat itu lemah badannya, sama ada karena sakit atau umurnya yang sudah tua, maka sebaiknya dia duduk istirahat. Karena ia berhajat untuk berbuat demikian. Karena dia berhajat. Karena tak kuat langsung. Tetapi sekiranya dia seorang yang masih kuat badannya, maka sebaiknya ia jangan duduk istirahat. Karena ia tidak memerlukannya. Langsung saja. Kalau kuat. Adapun hadis tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah duduk istirahat, hendaklah diartikan karena Nabi ketika itu sedang uzur atau lemah. Pandangan inilah yang paling baik karena telah berhasil menggabungkan, ini yang Ustaz katakan tadi, menggabungkan, combine atau taufik tadi itu antara beberapa hadis tanpa mempertentangkannya. Ustaz buat contoh lain. Ini dekat Ramadan. Biasanya bila Ramadan, sebenarnya bukan hanya puasa siangnya, tarawih, witir, malamnya, tadarus, juga terfikir oleh kita i'tikaf. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i'tikaf 10 hari terakhir bulan Ramadan. Ada hadis sahih. Sebelum Ustaz sebut hadis yang sahih itu, Ustaz ingin nyatakan tempat i'tikaf mesti dalam masjid. Wal 'akifina fil masajid. Mereka i'tikaf di dalam masjid. Tidak sah i'tikaf kalau tidak di masjid. Tidak sah i'tikaf di rumah. Walaupun rumah kita besar ada 10, 12 bilik. Salah satu biliknya kita khaskan untuk salat berjamaah keluarga. Yang dipanggil dengan Masjidul Bait. Masjid rumah. Tidak sah.
dia mesti di masjid. Sama ada masjid itu masjid ada Jumaat atau masjid tidak ada Jumaat, dia dipanggil dengan musalla atau surau, boleh hukumnya. Cuma ada hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Tiada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah dan Masjidil Aqsa. Lalu ada yang berpendapat tidak ada i'tikaf di luar masjid yang 3 itu atau selain masjid yang 3 itu. Walaupun dalam negeri Arab Saudi, masjid-masjid yang ada di Riyadh, masjid yang ada di Jeddah, masjid-masjid yang ada di mana-mana. Begitu juga masjid yang ada di Nusantara, Malaysia atau Indonesia, sebab itu bukan masjid yang 3. Tapi ulama fiqh mengatakan dalam ayat disebut masajid, masjid-masjid. Nabi pula menjelaskan i'tikaf hanya pada 3 masjid. Mereka combinekan. Ini pendapat semua imam-imam mazhab yang 4. Boleh i'tikaf selain 3 masjid tersebut. Cuma bila kita bawa hadis Nabi tersebut, kata mereka, tidak dinafikan bila i'tikaf itu di Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah, Masjidil Aqsa, itu adalah lebih afdal. Dan jangan kata i'tikaf di Masjid Negeri Selangor, Masjid Negara Kuala Lumpur, Masjid Kampung Malaysia Tambahan, Masjid Sungai Besi. Jangan kata tak sah. Semuanya sah. Cuma tidak dinafikan yang lebih afdal 3 masjid tadi. Itu sebabnya seseorang yang pakar hadis juga kena baca fiqh, pandangan ulama-ulama fiqh. Kalau mereka tidak ambil tahu tentang fiqh, itulah jadinya akan jadi orang yang ekstrim. Apa kata hadis? Itulah mesti buat. No. Dia ada pembahasan tersendiri. Nak buat contoh, kerana dah dekat dengan i'tikaf tak semestinya 10 hari berturut-turut. I'tikaf juga tidak semestinya siang dan malam, seharian. I'tikaf dibolehkan walaupun hanya 10 minit. Masuk saja niat i'tikaf dalam masjid, lalu keluar sah. Walau 3 jam, walau siang saja, walau malam saja, semuanya boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz juga ada sebut tentang, Ustaz ada tulis buku tentang panduan i'tikaf. Panduan i'tikaf. Kecil saja. Lengkap dengan doa-doa yang digalakkan. Bagus kita miliki juga sebagai panduan supaya kita ada ilmu ketika beramal. Kita teruskan dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim. Duduk istirahat ini tidak disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis yang memperjelaskan cara atau kaifiat salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak disebut dalam hadis panjang itu. Kecuali pada hadis Malik bin Al-Huwairis yang kita bacakan tadi.
Hadis itu saja yang menyebut tentang adanya duduk istirahat. Kalaulah duduk istirahat ini menjadi amalan tetap dan berkekalan dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalaulah duduk istirahat itu menjadi amalan tetap baginda, tak pernah tinggal, niscaya baginda akan memperkatakannya pada semua hadisnya yang menjelaskan cara baginda salat. Kalau itu suatu kemestian. Dan hanya sekedar baginda pernah melakukannya, itu tidak bermakna ia menjadi sunnah atau sunnah salat, kecuali jika diketahui bahawa baginda melakukannya sebagai sunnah yang patut diikuti. Adapun jika baginda melakukannya sekedar hajat atau keperluan, maka ia tidak boleh digolongkan sunnah. Kalau Nabi buat satu-satu amalan itu karena hajat, karena sekali sekala, kita tak boleh katakan itu sunnah. Tapi melakukannya boleh karena hajat. Ustaz buat contoh, Nabi tidak pernah salat di atas kursi. Tapi Nabi pernah salat dalam keadaan duduk. Duduk di atas bumi, di atas sajadah, istilah kita. Hari ini tidak semua orang boleh salat duduk di atas sajadah. Lalu dia berhajat kepada kursi. Itu maksudnya. Salatnya tetap sah. Disebabkan hajat. Tidak dinamakan sunnah, tak boleh. Bagus juga kita tahu, perkataan sunnah itu dari kata sanna. Sanna maknanya menggergaji. Sanna yasinnu sunnatan. Maknanya menggergaji. Bila menggergaji, mestilah perbuatan itu beberapa kali. Baru namanya menggergaji. Orang Arab menyebut sanna sikin. Dia mengasah pisau. Sanna itu mengasah. Biasanya orang yang mengasah, dia tidak hanya sekali. Tetapi dia ulang pergerakan mengasah itu ke depan, ke belakang, ke depan, ke belakang, ke depan atau ke belakang. Atau pisau, kita ambil satu batu untuk mengasah, kita ulang berkali-kali. Itu namanya sanna. Itu sebabnya tidak dinamakan sunnah bila Nabi hanya buat sesekali. Sunnah itu bila Nabi buat berkali-kali. Salat tahajud, salat witir, salat duha, salat sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Itu sunnah. Setiap akan makan atau minum, baginda sebut bismillah. Selesai makan minum, alhamdulillah. Bila akan keluar rumah, baginda baca bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Setiap beliau melakukannya,
berulang-ulang, itu yang namanya sunnah. Jadi bila kita kaitkan dengan duduk istirahat, kata Imam Ibnul Qayyim, itu bukan sunnah. Bukan pula maknanya bid'ah. Sebab Nabi pernah melakukannya karena hajat. Mudah-mudahan penerangan itu membuat kita menjadi lebih faham mana yang sunnah, mana yang tidak sunnah. Okey. Kita bahas satu topik lagi, cara bangun dalam salat. Cara bangun dalam salat. Bukan cara bangun dari tidur ya. Bukan cara bangun dari duduk di luar salat. Tapi ini cara bangun dalam salat. Para fuqaha berbeza pendapat tentang cara bangun dalam salat. Para fuqaha berbeza pendapat cara bangun dalam salat. Apakah dengan kedua tangannya bertelekan ke bumi, sedang duduk tahiyat awal umpamanya. Lalu begitu selesai tahiyat awal ingin bangun. Kita bangun dengan meletakkan dua telapak tangan ke bumi ke sajadah, atau kita naik itu dengan bertelekan pada lutut. Ini yang para ulama berbeza pendapat. Yang menjadi punca perbezaan pandangan tersebut ialah karena wujudnya beberapa riwayat yang berbeza daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada bermacam-macam hadis. Dengan rawi atau periwayat yang berbeza. Cara bangun Nabi itu bermacam-macam. Ini lagi-lagi daripada Malik bin Al-Huwairith. Rawa Malik bin Al-Huwairith fi sifati salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam innahu lamma rafa'a ra'sahu minas sajadah as-saniyah istawa qa'ida summa tamada 'alal ardi. Malik bin Al-Huwairith meriwayatkan tentang salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda ketika mengangkat kepalanya dari sujud yang kedua, setelah sujud dua kali, lalu ingin menuju ke rakaat yang genap, rakaat kedua atau rakaat keempat, lalu baginda duduk sejenak. Lalu baginda duduk sejenak, iaitu istirahat. Kemudian baginda bertelekan di atas bumi. Duduk sejenak, beliau naik sambil meletakkan kedua telapak tangannya ke bumi atau ke sejadah untuk membolehkan beliau bangun untuk qiyam rakaat yang kedua. Hadis riwayat An-Nasa'i. Berdasarkan hadis Malik bin Al-Huwairith ini, maka Imam Malik dan Imam Asy-Syafi'i berpendapat adalah mengikut sunnah jika bangun dalam salat sambil kedua-dua tangannya bertelekan ke bumi, bertelekan pada sajadah. Dan amalan ini menolong mempermudah bagi orang-orang yang sedang melakukan salat.
Itu satu pandangan. Imam Asy-Syafi'i dan Imam Malik cenderung ketika bangun itu kedua-dua telapak tangan diletakkan di bumi untuk bangun. Tetapi Imam Ahmad Ibnu Hanbal dan imam-imam yang lain berpendapat sebaliknya. Sebaliknya, maknanya bercanggah dengan pendapat Syafi'i dan Maliki tadi, yaitu hendaklah bertelekan kepada kedua-dua pahanya. Bertelekan pada kedua-dua pahanya. Pandangan ini berdasarkan beberapa riwayat. Nah, ini riwayatnya banyak. Pandangan yang pertama, bertelekan di bumi tadi ada dalil. Pandangan yang kedua juga ada dalilnya. Ustaz bacakan saja terjemahannya. Atau baca satu daripadanya. Rawa Wa'il bin Hujrin qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi wa idza nahadha rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi. Wa'il bin Hujur meriwayatkan katanya, saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika baginda sujud, ini sujud. Lalu baginda meletakkan kedua lututnya lebih dahulu sebelum kedua tangannya. Jadi yang sampai dulu adalah kedua lututnya, baru kemudian menyusul dua tangannya. Ketika akan sujud, lutut dulu baru tangan. Dan jika baginda bangun dan apabila baginda bangun, lalu baginda mengangkat kedua-dua tangannya lebih dahulu daripada kedua lututnya. Pada hadis yang lain, Ustaz terjemahkan saja. Maksud dalam lafaz yang lain pula, baginda, jika baginda bangun di atas kedua-dua lututnya, yakni bertelekan pada lututnya sambil bertelekan di atas kedua-dua pahanya. Beliau bertelekan pada kedua-dua pahanya. Hadis yang lain lagi riwayat Abu Daud daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, katanya Rasulullah melarang orang yang bertelekan dengan kedua-dua tangannya jika ia bangun dalam salatnya. Nah, yang ini pula menyuruh supaya kita bangun begitu saja. Bertelekan pada bumi jangan, bertelekan pada paha juga jangan. Ini hadis lagi. Riwayat Abu Daud. Hadis yang lain. Dan daripada Abu Hurairah, bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun dalam salatnya di atas kedua-dua hujung telapak kakinya. Beliau bangun, beliau mengambil kekuatan daripada kedua-dua hujung jari jemari kakinya. Begitu beliau naik. Tanpa bertelekan pada bumi atau pada lutut. Tapi kekuatan itu Nabi ambil daripada kekuatan mendorong ke atas itu dari kedua ujung-ujung jari kakinya. Tapi kita ingat, betul tak? Tidak semua orang boleh buat begitu. Satu lagi hadis yang panjang maknanya. Dan berkata Sidina Ali bin
Abu Talib radhiyallahu anhu. Apa kata Sayyidina Ali? Sesungguhnya di antara sunnah Nabi dalam salat fardu ialah ketika seseorang bangun daripada 2 rakaat pertamanya, hendaklah ia jangan bertelekan dengan kedua-dua tangannya ke bumi, jangan, kecuali jika ia seorang yang sudah tua dan tidak mampu berbuat demikian. Hadis riwayat Al-Atram. Dan Imam Ahmad berkata, demikianlah amalan yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Di sinilah kita perlu banyak tahu tentang hadis-hadis Nabi. Jangan hanya baru tahu satu, lalu kita pun membuat hukum dengan menyalahkan orang lain. Itu sebabnya Profesor Hamka ketika ditanya, dulu Tuan buat begini, buat begini, buat begini. Dulu Tuan larang begini dan begini dan begini. Tapi mengapa sekarang Tuan membolehkannya? Cantik jawabannya. Dulu aku baca 1 buku. Sekarang ini aku dah baca 1000 buku. Apa maknanya? Makin banyak ilmu seseorang, maka semakin fleksibel, semakin banyak bertolak ansur dengan pandangan-pandangan yang lain. Dan dia tidak akan declare pendapat dia saja yang benar. Coba dengar apa kata Imam Asy-Syafi'i tentang pendapatnya dan pendapat orang lain. Ra'i alal haq. Ra'i ala sawab. Wa ra'yu ghairi, maaf, ra'i ala sawab yahtamilul khata. Wa ra'yu ghairi khata yahtamilus sawab. Cantik. Pendapatku adalah benar, tapi ada kemungkinan, tapi ada kebarangkalian salah. Pendapat orang lain adalah salah, tapi ada kemungkinan benar. Lihat, pandangan orang alim selalu macam itu. Tidak mendakwa pendapat aku saja yang benar, kamu salah. Kalau ada yang punya pandangan seperti itu memberi isyarat ilmunya cetek, ilmunya dangkal, belum mendalam, belum luas ilmunya. Kesimpulan kesimpulan yang dapat kita ambil dari hadis-hadis yang sekian banyak tadi, berdasarkan beberapa riwayat di atas, maka dapatlah diambil beberapa kesimpulan. Nah, di sini ada 3 kesimpulan. Pertama, terdapat 2 cara bangun. Terdapat 2 cara bangun dari sujud kedua atau daripada duduk tasyahud pertama, sama ada bertelekan pada bumi atau bertelekan pada 2 paha.
Masing-masing mempunyai hujah atau dalil. Ini berkat kita baca ini, baca ini, baca ini, baca ini. Bukan baca hanya satu hadis. Pendapat yang kedua atau kesimpulan yang kedua. Namun demikian, karena dalil menyuruh bangun dengan bertelekan pada kedua paha dan melarang bertelekan dengan kedua tangan pada bumi, lebih banyak yang menyuruh bertelekan di atas paha, hadisnya lebih banyak, maka sebaiknya kita menggabungkan antara semua hujah tersebut. Bertelekan ke bumi ada, bertelekan di atas paha juga ada, malah lebih banyak. Cara yang paling baik kita combine, kita taufik, kita gabungkan di antara kedua-dua pandangan tadi. Apa dia result? Apa dia hasil dari gabungan beberapa hadis tersebut? Ini dia yang ketiga. Hasil penggabungan antara riwayat-riwayat tersebut ialah jika yang salat itu orang yang sudah tua atau uzur, maka sebaiknya ia bertelekan pada bumi. Ialah hendak pegang paha atau lutut sendiri, lututnya sakit. Macam mana hendak bertelekan dengan paha? Pahanya sakit. Jadi bagi orang yang uzur, ketika akan naik dalam salatnya, sama ada setelah selesai sujud yang kedua atau selesai duduk tasyahud pertama, sebaiknya dia bertelekan ke bumi. Sebab bumi itu kokoh, kuat untuk dia bertelekan padanya. Lebih confident. Maka sebaiknya ia bertelekan pada bumi, karena cara demikian lebih memudahkannya. Tetapi bagi yang masih muda dan masih kuat, sebaiknya bertelekan pada kedua pahanya. Atau langsung naik tanpa bertelekan dengan kekuatan ujung-ujung jari kakinya. Lagi bagus. Hadirin dan hadirat, tentu saja kedua-dua persoalan yang kita bahas pagi ini, pertama duduk istirahat, yang kedua cara bangun dalam salat, tidak timbul kedua-duanya bagi orang yang duduk atau salat duduk, sama ada duduk di atas sajadah atau orang-orang yang duduk di atas kursi. Apalagi apabila orang itu salat dalam keadaan berbaring. Kedua-dua persoalan yang kita bahas tadi, duduk istirahat dan duduk bangun dari sujud kedua atau tasyahud awal, itu hanya untuk orang yang salat dalam keadaan qiyam biasa. Cuma satu orang yang masih muda, kuat, satu orang yang uzur. Muncullah pembahasan dua perkara tadi. Dan perkara tersebut tak timbul bila orang itu salat dari awal hingga akhir dalam keadaan duduk.
Apakah duduk di atas sajadah atau duduk di atas kursi? Lupakan pembahasan dua topik ini. Nah, lebih-lebih lagi bagi orang yang salat baring. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatlah kamu dalam keadaan qiyam, berdiri tegak." Sama ada salat fardu atau salat sunat. Coba Ustaz dulu pernah sebut perbedaan dua salat tersebut, fardu atau salat wajib yang 5 dengan salat sunat. Tentang qiyam, untuk salat fardu, qiyam itu rukun. Orang yang tidak ada uzur lalu lebih memilih untuk salat duduk atau baring tak sah. Sebab dia rukun untuk salat fardu. Tapi salat sunat, apakah rawatib, qabliyah, ba'diyah, apakah duha atau tahajud atau witir, untuk salat sunat, qiyam, berdiri tegak, hanya sunat hukumnya. Oleh sebab itu, apabila selesai salat isya, kita ingin buat salat sunat, apakah ba'diyah isya atau witir, kalau kita ingin buat setelah isya juga boleh, dalam keadaan duduk. Padahal isya dia berdiri, boleh. Hanya saja kata Nabi, bila itu berlaku, dia hanya dapat setengah markah. Dia tidak dapat markah penuh. Kalau dia dalam keadaan mampu, lebih memilih untuk duduk daripada berdiri. Untuk salat sunat, salatnya tetap sah. Berbeza dengan salat fardu. Dia lebih memilih untuk duduk padahal dia mampu berdiri. Salatnya tidak sah karena berdiri itu bagi salat fardu adalah rukun. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, demikianlah beberapa pengajaran yang dapat kita ambil dari duduk istirahat dan cara bangun dari sujud yang kedua atau tasyahud awal untuk berdiri, sama ada bertelekan pada bumi atau bertelekan pada paha atau dengan kekuatan ujung-ujung jari kaki. Mudah-mudahan pertambahan ilmu kita pagi ini ada jugalah manfaatnya. Tapi perkara itu tak perlu difikirkan bagi orang yang salat di atas kursi. Sebab kedua-duanya tak wujud. Nah, insya-Allah sekali dua lagi kita akan menamatkan buku ini, dan paling layak penyambungnya adalah puasa Ramadan sempurna dan berkesan. Puasa Ramadan sempurna dan berkesan, yang Ustaz sebut sebagai Semat Ramadan. Kita akan sambung dengan buku ini, apalagi genap sekitar 2 minggu lagi, 14 hari lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Banyak pengajaran yang kita akan dapat dalam buku ini. Kita usahakan buku tersebut atau buku ini kita akan kaji selama 3 atau 4 kali dalam bulan Ramadan nanti. Insya-Allah. Kita akhiri dengan doa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah hidup kami di dalam bulan Sya'ban ini. Berkatilah dan perpanjangkanlah usia kami ya Allah sehingga dapat menemui bulan Ramadan yang penuh dengan berkat. Sungguh banyak fadilat dan kelebihan dalam bulan Ramadan. Sama ada puasanya pada waktu siang, tarawih, witir, qiyam, tadarus pada malamnya, sahur. Sangat banyak sehingga engkau sangat banyak ganjarannya sehingga engkau namakan Ramadan sebagai bulan Al-Mubarak yang penuh keberkatan. Atas sebab itu ya Allah, sampaikanlah kami sehingga menemui bulan Ramadan, malah kami menginginkan, mengharapkan kiranya Ramadan kami yang akan datang ini, jika kami sempat menemuinya, jadikanlah Ramadan kali ini Ramadan yang terbaik berbanding Ramadan yang telah berlalu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.